আমরাও থাকবো। ফুটবল খেলাটাকে এনজয় করবেন। সবাইকে ধন্যবাদ। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo TR01CA 0319 marani khungsa malkhungo raid khlai mankha 49 kg 500 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 25 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Patimung Belphang Nagapen amchaio patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Haino hai Dharmanagar rail station o khoroknwi Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni yago naitugwi mankha cash rang, rangchak tei ruphaini manik khwnwino khobwi kainwi keypad mobile phone. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Haino hai chakri rwna hwnwi rang thokaiwi naharmani kok silsamungo khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police, mung Sukanto Chaudhary. Haino hai khoroksa umor kasugya siklino khogwi twlangwi romphreimani patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa siklano satokmung rwkha Belonia court. Haino hai khungnwi bike malkhung naharlalai পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ Patimung Khowai Sonatola Bazar amchaio. Paithago o sago dukhu mannairokno tubujakha Khowai bwkhakse sakham nogo. Tangsal horo JCB malkhung hakor khurna thangwi gas pipeline no nangwi achomsa hor chwlai bachakha. Patimung Ramnagar 2 nong ward amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai Assam Agartala lahar kotorni retaining wall swbai it khokmani koktwma kasui phaikha. Patimung Masmarani simi Kanchanpur thangmani laharo. Tabuk koktwma sukrubwi. Pull, pull. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo TR01CA 0319 marani khungsa malkhungo raid khlai mankha 49 kg 500 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 25 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Patimung Belphang Nagapen amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi romjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani koktwmani bisingtwi police sawi khwnarwkha. Kwrak sal phungo borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi patimungni koktwma mankheno o malkhungno kasunani bagwi habao ongkhorlaikha Khowai thanani OC Subir Malakarno khobwi Khowai Sub Divisional Police Officer Rango Dulal Debbarma kosong. Paithago TR01CA 0319 marini khungsa malkhungo raid khlaiwi mankha 49 kg 500 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 25 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Patimung Khowai amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Mung Nirmal Das, tongthai Sidai Mohanpara amchaio. पूरा रिकॉर्ड करना है, ये कोर्ट में दिखाया जाएगा। তো আজকে সকালবেলা অনুমান 9টার দিকে আমাদের কাছে খবর আসে যে এক্সেল 6 একটা গাড়ি দিয়ে, গাড়ির নাম্বার TR01CA 0319, হিউজ পরিমাণে গাঞ্জা এই বেলফাং নাকার সামনে দিয়ে বাইরের দেশে যাবে আর কি, বাইরের কান্ট্রি ইয়েতে যাবে, রাজ্যে যাবে। এই অনুসারে আমরা আমাদের স্টাফকে এখানে আমরা শক্ত করি এবং ভেহিকেল চেকিং করতে থাকি। ঠিক অনুমান আমরা 10টা, 10:30টা থেকে গাড়িটা পাই এবং গাড়িকে ভালোভাবে ডিসিএম স্যারকে এবং গভর্নমেন্ট এমপ্লয়িকে আমরা সাক্ষী রেখে তাদের সামনে গাড়ি ভালোভাবে আমরা সার্চ করি এবং গাড়ির বিভিন্ন গোপন চেম্বার থেকে আমরা অনুমান 49 কেজি 500 গ্রাম গাঞ্জা রিকভার করি এবং আপনারা দেখছেন গাড়ির কোন কোন চেম্বারে এইগুলি রয়েছে। সিএনজির যে গ্যাস সিলিন্ডার রয়েছে, ওইটার ভিতরেও আমরা রিকভার করতে পেরেছি। তো এটা আমাদের একটা বড় সাকসেস, কারণ এর আগে এই প্রসেসে কোনো সময় আর গাঞ্জা পাচার হয় নাই এবং কেউ রিকভারি করতে পারেনি সিএনজি ইয়ে থেকে। স্যার, বাজার মূল্য কত? বাজার মূল্য অনুমান হবে প্রায় 25 লাখ টাকা। Aboni yagulo TR01CA 0319 marini o malkhungno seize khlaijakha. Paithago NDPS Act kerongo FIR khlaijakha Nirmal Das ni mungwi. Phainai salo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Khowai thanani police. Khowai ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Dharmanagar rail station o khoroknwi Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni yago naitugwi mankha cash rang, rangchak tei ruphaini manwi khwnwino khobwi kainwi keypad mobile phone. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal swkang nogo kebo borok kwrwisani Surojit Nath mungwi khoroksa borokni nogo sikok hamani koktwma kasai phaikha. Abohai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Dharmanagar thanani police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo Dharmanagar rail station o khoroktham Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni mung Subir Uddin, Abdul Bajid. Borokni yago naitugwi mankha 640 cash rangno khobwi rangchak tei ruphaini manwi khwnwi tei kainwi keypad mobile. ধর্মনগরে series of চুরি হয়েছে কয়েকদিন ধরে। এখন এটা তদন্ত করলে অ্যাকচুয়ালটা পাওয়া যাবে, কেননা ওদের সাথে আরও টিম আছে। ওরা কি করে দুইটা বা তিনটা গ্রুপে স্প্লিট হয়ে যাচ্ছে, স্প্লিট হয়ে কয়েকটা জায়গার টার্গেটেড জায়গাতে চুরি করছে, চুরি হয়ে ওখান থেকে দ্রুতগতি সরে যাচ্ছে। আর যেটা চুরির জিনিসগুলো ওরা কোথাও বাইরে গিয়ে হয়তো বিক্রি করে দিচ্ছে। Patimungno kitingwi borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai chakri rina hwnwi rang thokaiwi naharmani koksilsamungo khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police, mung Sukanto Chaudhary. Waisa ya, wainwi ya, waire waino chakri rina hwnwi lukurokni thani rang thokai naharmani koksilsamung kasai phaio dalbidal thaini. Abo hai kheno haino hai, abo hai patimung kasai phaikha koktwmani bisingtwi. Patimungno twi sawi mankha, laichangnai kisaswk sal swkang Tripura University o job rwna hwnwi kwbang lukurokni thani rang naharmani koksilsamung kasai phaikha khoroksa borokni phaising. Patimungno twiwi koksilsamung manmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorkha Amtoli thanani police. Aboni yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police, mung Sukanto Chaudhary. গতকালকে বিকালবেলায় আমাদের কাছে একটা written complain আসে যে ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির একজন কন্টিনজেন্সি এমপ্লয়ি, ও ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির যে রিসেন্টলি যে কিছু নিয়োগের প্রক্রিয়া চলছিল, সেই নিয়োগ প্রক্রিয়ায় বিভিন্ন ক্যান্ডিডেটের কাছ থেকে টাকা চেয়ে, চাকরি দেবে বলে টাকা চেয়ে ফোন করে বা বিভিন্ন মানুষের কাছ থেকে টাকা নেয়। সেই অভিযোগের ভিত্তিতে আমরা কালকে একটা স্পেসিফিক কেস নিয়েছি এবং সেই কেসে আমরা এভিডেন্সের ভিত্তিতে সুকান্ত চৌধুরী নামে একজনকে কালকে অ্যারেস্ট করেছি। তো আজকে তাকে কোর্টে প্রেরণ করা হবে পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। কতদিনের পুলিশ? আমরা 2 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়েছি। Paithago o borokni mungwi FIR khlaimani yagulo kwrak salo Sukanto Chaudhary no dorbar nogo tisakha Amtoli thanani police. Kubui patimung tamo abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroksa umor kasugya siklino khogwi twlangwi romphremani patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa siklano satokmung rwkha Belonia court. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangni 2022 bisio khoroksa umor kasugya siklino khogwi twlangwi romphremani koktwma kasai phaimani. Paithago a umor kasugya siklini nokni bororok naitukmani yagulo phano manya wngwi Monu Bazar thanao khlaijakmani FIR. Aboni yagulo a patimungno chaitogwi naituknani bagwi Belonia Bwrwi thanani yago yapharjakmani. A koksilsamung manmani logi logino paithago patimungno twiwi chaitogwi naitukmani yagulo patimungo kwrwngjak a siklano arrest khlaikha Belonia Bwrwi thanani police. Bini mung Abdul Makim, tongthai Koilasohor amchaio. A patimungo kwrwngjakno kwrak salo satokmung rwkha Belonia Court. আমি শ্রী প্রভাত চন্দ্র দত্ত, special PP, Belonia কোর্ট, অদ্য মাননীয় স্পেশাল জাজ শ্রী গোবিন্দ দাস, বিবাদী আব্দুল মকিম, ভারতীয় দণ্ডবিধির 363 ধারায় 2 বছরের জেল এবং 2000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে 1 মাসের জেল ও 6 পক্সো আইনে, মানে, 20 বছরের কারাদণ্ডের আদেশ দেন এবং 10 বছরের জেল দেন, সঙ্গে জরিমানাও দেন। আচ্ছা, ঘটনা হলো ধর্মেন্দ্র ত্রিপুরা মনুবাজার থানার একটি এজাহার করেন। 12/7/2022 তাং সকাল 7টার সময় বাড়ি থেকে তার নাবালিকা মেয়ে বাইর হইয়া যায়। অনেক খোঁজাখুঁজির পরে তাকে পাওয়া যায় নাই। 24/7/2022 তাং বেলা আনুমানিক দুপুরে 3টার সময় একটি মোবাইল ফোন থেকে ফোন আসে, যাহার নাম্বার এত, এই নম্বর থেকে বলে যে আমার মেয়ে এবং আব্দুল মকিম নামে একটা ছেলে কিডন্যাপ করে নিয়ে গেছে। পরে মেয়েকে ইম্ফল, মণিপুর থেকে পুলিশ উদ্ধার করে। মেয়ে বাবাকে জানায়, হোটেলে থাকাকালীন মেয়ের সঙ্গে ইচ্ছার বিরুদ্ধে শারীরিক সম্পর্ক করে। Paithago o siklani mungwi POCSO Act kerongo FIR naharwi o siklano bisik nini jail tei 10,000 jorimana rwnani bagwi dagimung rwkha Belonia Court. Paithago lerwi hwnphano abo hai khe satokmung rwjakmani bagwi a siklini nokni bororok khakchangmani langma rohorkha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khungnwi bike malkhung naharlalai thutailaimao sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Khowai Sonatola Bazar amchaio. Paithago o sago dukhu mannairokno tubujakha Khowai bwkhakse sakham nogo. Salbrumno thakliya lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasai phaimani. Kwrak salo haino hai khungnwi bike malkhung naharlalai thutailaimao sago dukhu mankha khoroknwi borok, mung Romen Goswami tei Bhanuraj Bhara. Patimung Khowai Sonatola Bazar amchaio. Abo hai lahar patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago o khoroknwi sago dukhu mannairokno tubujakha Khowai bwkhakse sakham nogo. ঘটনাটা সোনাতলা বাজার সংলগ্ন ওই কালীবাড়ি রোডটা দিয়ে পূর্ব দিকে ঢুকতে, যেটা পূর্ব সোনাতলা রাস্তার একটু ঢুকতে হয়। মানে কিভাবে হয়েছে অ্যাক্সিডেন্ট? ঘটনাটা সম্ভবত দুইটা বাইক আমরা যেহেতু পাইলাম, তো সম্ভবত দুইটা বাইকের মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। আহত কয়জন? আহত দুইজন, একজন বানুলাল গোস্বামী আর একজন সরি, রমেশ গোস্বামী একজন, আর একজন দেখতেছি কি করেন। আমি একজন বানুরাজ বর, এখানে বাড়ি হচ্ছে বরমুড়াতে, আর একজনের বাড়ি হচ্ছে আমতলিতে। Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu mannairokno Khowai bwkhakse sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Khowai-ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tangsal horo JCB malkhung hakor khurna thangwi gas pipeline no nangwi achomsa hor chwlai bachakha. Patimung Ramnagar 2 nong ward amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal horo drain-ni samung khlainani thangwi JCB malkhung bai hakor khurwi tongmani jorao gas pipeline-o nangwi achomsa hor chwlai bachakha. Abai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service-ni adongrokno. Paithago fire service-ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha amchaini lukurok. প্রথম তো বুঝছি না, ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি এসে দাঁড়াইছে, আইসা দেখলাম এখানে ওই জেসিবিটা ওইটা মাটি খুঁড়তেছে, ওইখানে একটা ইয়ে হয়েছে, লিকেজ বা কিছু একটা হয়েছে, গ্যাস বেরিয়েছে প্রচুর, তখন এখানে আসলাম, এসে এই অবস্থা দেখলাম। তা আমিও ফায়ার সার্ভিসে চাকরি করতাম, এখন রিটায়ারমেন্টে। তো আমার স্টাফ তো আমি চিনি, তাদের জিজ্ঞেস করলাম, তারপর তারা কইলো এইরকম। মানে কি কাজ করতে গিয়ে এমন হয়েছে? এটা ওই তারা এই যে ড্রেনের যে cover drain, cover ড্রেনের মাটি খুঁড়ে, তারপরে ওইখানে হয়েছে। আমরা এখানে মানে gas line leakage হয়েছে, খবর পাই আমরা। তো গ্যাস লাইনটা তারা মানে তোমার ড্রেনের কাজ করতে গিয়ে এসে জেসিবি দিয়ে এসে মানে এটা কাটা পড়ছে। এমনি কি আগুন টাগুন লাগছে? না, এমনি কোনো ক্ষয়ক্ষতি নাই। মানে সিএনজি তারা এসে তোমার মানে লাইনটা কাটা পড়ছে, লাইনটা বন্ধ করে দিয়েছে। গ্যাসের লাইন কি এখন বন্ধ হয়েছে? এখন গ্যাসের লাইন বন্ধ। এরকম প্রতিনিয়ত এরকম হচ্ছে, এটা কি মানে কোনো একটা কারণ বা কারোর কি কোনো ইঞ্জিনিয়ার এটা দেখছে না, এই বিষয়টা নিয়ে কি বলবেন? এটা তো মানে ইয়ে করতে পারে না, এটা ড্রেনের কাজ করতে গিয়ে সেটা হইতে পারে। জেসিবি তো মানে পুরাটা মানে কোন সাইড আছে তারাও মানে সঠিকভাবে কইতে পারবে না। অনেক সময় মানে এটা পাইপটা কতটুকু নিচে আছে তারা না জানলে তো এটা তো আমরাও সঠিক বলতে পারবো না। Paithago abo hai koktwma mankheno TNGCL ni adongrokbo phai sokphaikha. Patimungno kitingwi kisisani bagwi nukjakha phla kaphla. Rajakhor Agartala ni simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Haino hai Assam Agartala lahar kotorni retaining wall swbai it khokmani koktwma kasui phaikha. Patimung Masmarani simi Kanchanpur thangmani laharo. Haino hai tei waisa uanamasingcha koktwma kasui phaikha hasteo kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikokrokni bodol dal bidal thaini manwi khwnwi khokmani koktwma kasui phaimani. Phiyaba tabuk hwnkhe lamani it phano se yakarliya. Haphangni bwkhaktwi lahar kotorni juda juda thaio swnamjak tongmani retaining wall. Tabuk hwnkhe a wall no swbaiwi it khokjakmani kasui phaikha. Abo hai patimung patikha Masmarani simi Kanchanpur thangmani laharo. Abo hai patimungno nugwi tong kosong lukurokni khakamung phekmungni manwi khwnwi chanairok se abo hai khe khogwi tlangkhana hwnwi. Abo hai patimungno nugwi tabuk uanama tei kwbangmao klaijak tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আবার এসে গেছে ত্রিপুরা শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, এবছর 35তম। তাহলে চলে আসুন 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া international fair and exhibition গ্রাউন্ডে। দেশের নানা প্রান্তের তাঁত, হাতের কাজ, বাঁশের কাজ, rubber, organic product, চা, কাপড়, ব্যাগ, জুয়েলারি ও অন্যান্য হস্তশিল্পের সাথে পরিচিত হন আর নিজের পছন্দ মতো কেনাকাটা করুন। 35তম শিল্প ও বাণিজ্য মেলা, 29 জানুয়ারি থেকে 12 ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত হাপানিয়া আন্তর্জাতিক মেলা ও প্রদর্শনী মাঠে। আপনাদের সকলের আমন্ত্রণ রইল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo TR01CA 0319 marani khungsa malkhungo raid khlai mankha 49 kg 500 gram siti kwran. Hatio aboni hati do 25 lekhai wngnai hwnwi sakha police. Patimung Belphang Nagapen amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Khowai thanani police. Haino hai Dharmanagar rail station o khoroknwi Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni yago naitugwi mankha cash rang, rangchak tei ruphaini manwi khwnwino khobwi kainwi keypad mobile phone. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Haino hai chakri rwna hwnwi rang thokaiwi naharmani kok silsamungo khoroksa borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police, mung Sukanto Chaudhary. Haino hai khoroksa umor kasugya siklino khogwi twlangwi romphreimani patimungo kwrwngjak tongnai khoroksa siklano satokmung rwkha Belonia court. Haino hai khungnwi bike malkhung naharlalai chudalaimao sago dukhu mankha khoroknwi borok. Patimung Khowai Sunatola bazar amchaio. Paithago o sago dukhu mannairokno tubujakha Khowai bwkhakse sakham nogo. Tangsal horo JCB malkhung hakor khurna thangwi gas pipeline no nangwi achomsa hor chwlai bachakha. Patimung Ramnagar 2 nong ward amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai Assam Agartala lahar kotorni retaining wall swbai it khokmani koktwma kasui phaikha. Patimung Masmarani simi Kanchanpur thangmani laharo. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo Bishalgarh Girls High School thwngnoklao achomsa hor chwlai bachamani koktwma kasui phaikha. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha hor chwlai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak salo Bishalgarh Girls High School thwngnoklao achomsa hor chwlai bachamani koktwma kasui phaikha. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Phiyaba tamoni bagwi abo hai patimung patikha abono twiwi kaham khlai mungsa sawi manya. আগুনটা আমরা তো পূজার মধ্যে ওই লক্ষ্য হবে, তো পূজা হইতাছে। এর মধ্যে হঠাৎ করে আমি দেখতাছি, আমি কিছু জলের লেগে তখন দিয়ে হঠাৎ করে এদিকে আগুন ধা ধা করে ধরছে। তা আমি কই, "বিজো, বিজো, এদিকে আগুন লাগছে, আগুন লাগছে, আইও।" এরপর আইছে, সবাই মিলে আমরা জল দিতেছি, কিন্তু কোনো রকমই আগুন নিভাইতে পারতেছি না। এরপর ফায়ার সার্ভিসে ফোন করতেছে, তারা বলছে গাড়ি নাই এদিকে। এরপরে দিয়ে সেটা আইলে ফাটাইবো। এরপরে তো তবু ফোন করা হইতেছে, এরপরে দিয়ে ফাটাইছি। তো এরপরেও কিন্তু নিভাইতাছি, ধরতাছি, নিভাইতাছি, ধরতাছি। মানে এইভাবে 2 দিন আগুন লাগছে। Kisa sani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi 17 family ni 58 voters BJP bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP mondol achukphang Nirmal Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Takarjala BJP mondolni saktharmung bai kwrak salo Amtoli para amchaio kaisa kuthum laimung panda khlaijakha. Asolo asalni pandani bisingtwino Tipra Motha yakarwi 17 family ni 58 voters BJP bodolni bana romkha. Asolo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP mondol achukphang Nirmal Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Takarjala o je Amtuli parao chwng omo kuthum laijak. Chini Shakti Kendra bhittik je chini bwskangni kormosuchi ni mutabik chwng o jaga tini kuthum laikha. Chaita booth center no twinai. Chini o jaga Shakti Kendra ni in charge tongo, chaita booth center ni booth president rok tongo. Chwng o program ni madhyome chwng o jaga o bibhinno dol yakarwi nai, chini Bharatiya Janata Party eba BJP o borok phainai jogdan khai phaikha, 17 poribar ni 58 voter, chwng tini borokno ekdom kha kuphur bai khlainai chwng borokno lamsogwi naharkha. Hambai. Takarjala ni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Haino hai Melaghor sakham nokni saknainairokni phaising saktharmung kwrwini koksilsamung kasai phaikha. Aboni bagwino jwngjalo kwlainani nangkha sak hamya kwlainai nokni bororok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Melaghor sakham nokni saknainairok kisa misa oxygen cylinder baino refer khlai rohormani hwnwi sakham nogo phai sokphaiya sani swkangno lama kwcharono a oxygen pai thangmani koktwma. Aboni yagulo dotro khe Bisramganj sakham nogo, aboni yagulo sakhamni saknainairokni chaitokma bai paithago Bishalgarh sakham nogo rohorjakha. Aboni yagulo Bishalgarh sakham nokni saknainairok kaham khe naikolmani yagulo aroni ambulance bai khlaiwi a sak hamya wngnai Sulekha Sarkarno Agartala GB sakham nogo refer khlai rohorjakmani koktwma. Abo bai belai kheno jwngjalo klainani nangkha sak hamya klainai nokni borok. হঠাৎ করে শ্বাসকষ্ট হইতেছে। হ্যাঁ। তারপরে মেলাঘর হসপিটালে আমরা ভর্তি করাইছি। হ্যাঁ। তো এখান থেকে যাওয়ার পথে অক্সিজেনটা ডিস্টার্ব করতেছে, আমরা প্রাইভেট গাড়ি দিয়ে নিয়ে এসেছি। এখন বিশালগড় হসপিটালে আনলাম, আসার পরে এখন আপাতত একটা অক্সিজেন দিয়ে এখন এখান থেকে রাখা হবে। হাসপাতাল থেকে আনতে আনতে অক্সিজেনটা শেষ হয়ে গেছে রাস্তার মধ্যে। আমরা তো আর শেষ টেষ বুঝছি না, আমরা ভাবছি বন্ধ হয়ে গেছে। তারপর আমরা বিশ্রামগঞ্জ হাসপাতালে একবার ঢুকাইলাম, তারা আবার চালু করে দিছে। বিশ্রামগঞ্জ থেকে বিশালগড় আইতে আইতে আবার সেই অবস্থা, এখন আয়া দেখি অক্সিজেন নাই। না, নতুন সিলিন্ডার লাগানো হয়েছে না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, বিশালগড় থেকে আমরারে সিলিন্ডার দিল, এবার আমরারে হয়তো বা অ্যাম্বুলেন্স দিব। Bishalgarhni simi Jiboni Kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Rajakhor Agulini Dosoroth Deb Smriti Bhobono IPFT 16 Foundation Day palijakha. Pandao manjakha Montri Sukla Charan Noatia, haste achukphang Prem Kumar Reangno khobwi bodolni kubun adongrok. IPFT long live! IPFT long live! Aswk IPFT bodolni bana tisawi philchidok IPFT Foundation Day palaijakha. Aswk puilano pandao manjaknai narwairokno risa kanwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aswkni pandao kok sanani thangwi Montri Sukla Charan Noatia 2009 bisio sabo IPFT bodolno songsakha, aborokno twiwi dal bidal koklam kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha. Tini 4 tarik March 2025, tinini hai salono 2009 ni 4 tarik March o chini thwi thangjak Sir NC Debbarma, Padma Shri tei state ni bahaino kwcham cabinet minister, tei chini IPFT ni bahaino kwcham supremo, bini swnamjak party, obo IPFT party, prai 16 bosor, taklaibai 16 bosor kakha. Hwnkhe abono rwgwi chini Rajya Committee IPFT ni bwkhaktwi tini Agartala ni Dashrath Bhavan Community Hall o chini different district ni chini collective leader rokno twiwi salsani chini IPFT ni Foundation Day aboni celebration program chwng party ni banatwi salaikha. Tabuk kisisani jorani bisingono chini monchoni program chwng chenglainai. Tei obono rwgwi ang belai kheno hasteni joto lukurokno ang hambai yapharo, chini IPFT ni bwkhaktwi tei chini tinini salo sudu Rajya Committee bhittik chwng oro jagao celebration khlaio haiya. Chini different division bhittik, divisional committee wise bo haino 16tomo IPFT ni achaimani salno palailai tongo. Tei bwskangni salo tinini o IPFT ni party ni achaimani salni bisingtwiwi ang IPFT ni khoroksa Rajya Committee ni AGS tei Rajya Sarkar ni bo haino Alliance Party ni, Alliance Government ni wngwi ang khoroksa Cabinet Minister. Tei thinango bo haino chini party ni lai thangjak 16 bosor chwng jeibabe IPFT ni ideology no twiwi hasteni lukurokno twiwi democratic movement, democracy ni system o chwng podri porsini party ni activities chwng khlai phaikha, based on ADC area no twiwi separate state, Songbidan ni, Bharat ni Songbidan ni Article 2 and 3 dara twiwi. Khe abono rwgwino chini continue IPFT achaimani abono mul issue je ADC amchaino jekunu babe hok Songbidan ni mutabek chwng alada rajyo, haikeba separate state, Tipraland gothon khlainani. Hwnkhe agami dino bo chini party o issue no twino chwng continue hasteni joto lukurokno twiwi tei party ni chini borom gwnang tabukni present Honorable President, chini kwcham Cabinet Minister borom gwnang Prem Kumar Reang, bini leadership o chwng tabukbo IPFT party sara Tripura bo chwng teibo kwrak wngwi bachai tongo. Agami dino chini biswas teibo raknai. Regional political party Tripura o ekmatro democratic movement khlai thani o, even Tripura hasteni Tripura ni laibuma o bo obono je puila regional political party ni wngwi alada rajyo dabi tisanai ekmatro chini kwtha thwi thangjak sorgiyo Sir NC Debbarmani netrite IPFT. Agami dino bo chwng lukurokni biswas, lukurokni thani bo chini biswas tongo. Agami dino Tipraland ni andolono bororok teibo japwi phainai, teibo jara yakarwi thangjak borokbo kiphilwi phainai, abono chini biswas, abono twino chwng tinini salsani chini conference, abo party foundation day ni o program o chwng tini phalwijak. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi kaisisni project tei kainwi chisa project ni foundation stone laying ceremony panda khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Tinku Roy no khobwi tei kubun adongrok. প্রথমেই ভিত্তিপ্রস্তরের এই মুহূর্তকে অভিনন্দিত করবেন। ঐতিহাসিক মুহূর্ত, গৌরবময় মুহূর্তের থেকে সদৃষ্টির ওম দীপজ্যোতিঃ। সাথে রয়েছেন মাননীয় মন্ত্রী শ্রী টিঙ্কু রায় মহোদয়, সমাজ কল্যাণ ও সমাজ শিক্ষা দপ্তরের ঊনকোটি জেলা Aswk puilano pandao manjaknai naruairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruairok. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, hasteo dental college swnamjaknani poso bailiya hwnwi. Aswk dental college no twiwi dalbidal koklam sawi khwna rwkha. Abono karwibo aswk teibo dalbidal koklam sawi khwna rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আজকে সত্যিই ঊনকোটি জেলা এবং বিশেষ করে কৈলাসহরের সবার জন্য একটা আনন্দের মুহূর্ত। এখানে আমার যারা পূর্ববর্তী বক্তা এবং আমরা যে স্ক্রিনে আমরা কিন্তু এখানে কি কি প্রকল্প এবং ভিত্তিপ্রস্তর স্থাপন আমরা করছি 162 কোটি টাকার, সেই বিষয়ে এখানে সবাই অবগত হয়ে গেছেন। কিছুদিন আগে, গত পরশুদিন আমি এলিমকো যে auxiliary production centre বিশালগড়ে আমি গিয়েছিলাম। সেখানে আমাদের নর্থ ইস্টার্ন জোনের প্রথম যে আর্টিফিশিয়াল লিম্ব যেটা তৈরি হয়, যারা দিব্যাঙ্গজন আছে বা যারা বয়স হয়ে গেছে, বৃদ্ধ যারা বয়স্করা আছেন, তাদের জন্য আর্টিফিশিয়াল লিম্বস তৈরি করবেন বা অ্যালাইড যেসব ইনস্ট্রুমেন্ট, সেগুলো তৈরি করার একটা প্রকল্প সেখানে ভিত্তিপ্রস্তর আমি করে এসেছিলাম। এবং এখানে শুধু এখান থেকে যে প্রোডাক্টটা বেরোবে, শুধু ত্রিপুরার জন্য না, নর্থ ইস্টের সমস্ত জায়গায় সেটা বিতরণ হবে। এবং নর্থ ইস্টের মধ্যে প্রথম এই ধরনের একটা যে এলিমকোর থ্রুতে এখানে যে একটা সেন্টার হয়েছে, তো সেইভাবেই আমাদের এখানে ত্রিপুরাতে একটার পর একটা যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে চাইছেন যে নর্থ ইস্টকে কীভাবে আরও বেশি স্বনির্ভর করা যায়। আপনারা সবাই জানেন যে সেদিনেই আমি এসডিএম অফিস আগরতলা, সেটারও আমি ভিত্তিপ্রস্তর সেখানে আমি স্থাপন করি। তো সেখানে কথায় কথায় আমি বলছিলাম যে বিরোধীরা কিন্তু অনেক সময় বলেন যে এখানে উন্নয়ন দেখা যায় না। তা তো আমি ওনাদেরকে বলেছিলাম যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যখন এয়ার স্ট্রাইক করান, এবং আপনারা সবাই জানেন যে সার্জিক্যাল স্ট্রাইক যখন করান, তো বিরোধীরা প্রশ্ন করেছিলেন যে ওখানে যে সার্জিক্যাল স্ট্রাইক হয়েছে, এয়ার স্ট্রাইক হয়েছে, তার প্রমাণ কোথায়? আমি সেখানে বলেছিলাম, এখন থেকে যেখানে উদ্বোধন হবে, আপনারা এসে বসবেন আমার সাথে, তাহলে বুঝতে পারবেন কোথায় কোথায় আমাদের যে এই ধরনের ডেভেলপমেন্টের ওয়ার্ক আমরা করছি, তাহলে আপনারা বুঝতে পারবেন। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, montri Tinku Roy, TIDC Chairman Nabadal Banik, State Waqf Board Chairman Maswar Ali, Social Welfare Department Director Topon Kumar Das, Unakoti District DM Dilip Kumar Chakma, District Police Superintendent Kanta Jangir, Unakoti District Council President Omolendra Das no khoboi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo Tripura State Cooperative Bank Limited tangnogo kaisa panda khlaijakha. Manjakha Tripura State Cooperative Bank ni Managing Director Bhojon Chandra Roy no khoboi tei kubun adongrok. A salo NABARD General Manager Anil Kotmir Primary tei Credit Societies, Large Area Multipurpose Societies Infrastructure no bwskango twlangnani bagwi naikolmung rwjakha. A salo kokthumni bisingtwi teibo dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha Tripura State Cooperative Bank Managing Director Bhojon Chandra Roy. যে ত্রিপুরা state cooperative bank এবং নাবার্ড ত্রিপুরা regional office PACS ল্যাম্পসের সর্বাঙ্গীন উন্নয়নের জন্য বিভিন্ন রকম প্রকল্প হাতে নিয়েছেন। তার ভেতর প্যাক্স কম্পিউটারাইজেশন কাজ চলছে, আমাদের বিডিপিআই সেলও নাবার্ডের আর্থিক সহায়তায় চলছে। সেই আর্থিক সহায়তায় বিভিন্ন রকম ট্রেনিং প্রোগ্রাম বা এগুলো আমরা করতে পারছি এবং আমরা প্রতি বছরই প্যাক্স ল্যাম্পসকে আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার, তাদের computer, chair table বা বিভিন্ন জিনিসপত্র কেনার জন্য আমরা ন্যাবার্ডের থেকে বিভিন্ন রকম ফান্ড তাদের দেওয়া হয়। তাছাড়াও আমরা কিছুদিন আগে, এটা ডিএম স্যার আমাদের সবিস্তারে বলবেন, আমরা পাঁচটা ল্যাম্পস প্যাক্সকে আমরা পাঁচটা গাড়ি দিয়েছি, লোকাল হাট এবং আরো অনেক কিছু আমরা দিচ্ছি, যাতে প্যাক্স ল্যাম্পসগুলো স্বাবলম্বী হতে পারে, তাদের আর্থিক ক্ষমতা বাড়িয়ে তারা যাতে নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারে এবং multi service PACS হিসেবে তারা কাজ করতে পারে। আজকে আমরা এখানে সমবেত হয়েছি যে 24টা ল্যাম্পস এবং প্যাক্সকে আমরা ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্টের ফান্ডের জন্য আমরা টাকা দেব। সেই স্যাংশন লেটার টাকা তারা দিয়ে তাদের অফিসের জন্য বিভিন্ন রকম সরঞ্জাম কিনবেন এবং যাতে প্যাক্স অফিসটাকে ভালোভাবে কাজ করতে পারে এবং সেই কাজের ভেতর স্বচ্ছতা, মানে আমরা এত কিছু যা করছি, ট্রান্সপারেন্সি, কাজের ভেতর যাতে স্বচ্ছতা আসে, একটা খাতায় লিখে রাখার, একটা কম্পিউটারে একটা এক্সেল বা ওয়ার্ড বিভিন্ন ফাইল তৈরি করে মেনটেন করা, সমস্ত কিছুর জন্য আমরা এইসব কাজগুলো করছি। Rajakhor Aglini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwrak salo Rajakhor Agulini Congress Bhavan o khlaijakha kaisa kokthum panda. A salni kokthum pandao manjakha Tripura Pradesh Congress ni khukpang Probir Chakraborty no khoboi tei kubun adongrok. A salni kokthum pandao kok sanani thangwi Tripura Pradesh Congress ni khukpang Probir Chakraborty dalbidal nangkukmani koklam sawi khwnarwkha. 2014 নির্বাচনের পূর্বে বিজেপির মুখ্য স্লোগান ছিল সুশাসন সংকল্প, বিজেপি বিকল্প। আর হাটে ঘাটে মাঠে সর্বত্র প্রচার করে বেরিয়েছিলেন আজকের যিনি প্রধানমন্ত্রী মোদিজি, না খাউঙ্গা না খানে দুঙ্গা। এই সময়ে দেশবাসীর অভিজ্ঞতা, আমি বিস্তারিত বলতে চাই না, স্বল্প সময়ের মধ্যে জাতীয় ক্ষেত্রে শুধু দু চারটি বিষয় উল্লেখ করি। এই সময়ের মধ্যে যেগুলি বহুল প্রচারিত, যা আজও উত্তর পায়নি দেশবাসী, সেগুলির মধ্যে একটা বড় বিষয় হচ্ছে প্রতিরক্ষার অন্যান্য দিকে আমি না গিয়ে রাফায়েল বিমান চুক্তি, যাতে ইউপিএ সরকারের সময় যে চুক্তি হয়েছিল, তাতে এই একই বিমানের দাম ছিল, দাম নির্ধারিত ছিল 526.10 কোটি টাকা। আর মোদিজি প্রধানমন্ত্রী হওয়ার পর সেই চুক্তি বাতিল করে নতুন যে চুক্তি করেছে, এতে দাম নির্ধারিত হয়েছে 1666.67 লক্ষ কোটি টাকা। 67 লক্ষ, 67 কোটি টাকা, সরি, লক্ষ, 67 কোটি টাকা। এতে অতিরিক্ত যে ব্যয় হয়েছে, সে ব্যয়টা হচ্ছে, ব্যয়ের পরিমাণ হচ্ছে 1100 কোটি টাকা। আমাদের প্রশ্ন হচ্ছে, আগেও প্রশ্ন ছিল, এখনো প্রশ্ন, এই যে 1100 কোটি টাকা, এটা দৃশ্যত দেখা গেছে বিমান নির্মাণকারী, যুদ্ধ বিমান নির্মাণকারী ফরাসি সংস্থা আর আমাদের দেশে মোদির এক অন্যতম বান্ধব অনিল আম্বানির মধ্যে ভাগ হয়েছে। এর পেছনে আর কোনো রহস্য লুকিয়ে আছে কিনা, এটা আজও দেশবাসী, দেশবাসীর প্রশ্ন, আমাদেরও প্রশ্ন যে এই সময়ের মধ্যে বড় বড় কেলেঙ্কারি যেগুলি, যেগুলি আমাদের কংগ্রেসের শুধু অভিযোগ নয়, যেগুলি সিএজি প্রশ্ন তুলেছিল সেই খরচগুলি নিয়ে, যেমন ভারত নির্মাণ প্রকল্প, যে ভারত মালা প্রকল্প বা দারোগা এক্সপ্রেস প্রকল্প বা আয়ুষ্মান প্রকল্পের যে অনিয়ম বেনিয়মের তথ্য তুলে ধরেছিল, নির্ধারিত যে ব্যয়, সেই ব্যয়ের চাইতে কয়েকশো গুণ বেশি টাকা খরচ দেখা যায়। Rajakhor Agartala-ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইছে, আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা কৃষক বন্ধুরা, যারা সেচের অভাবে চাষাবাদ করতে পারছেন না, তাদের জন্য এবার সুখবর নিয়ে আসলো পিএম কুসুম প্রকল্প। সরকারি ভর্তুকিতে এই পিএম কুসুম প্রকল্প আপনাকে 25 বছরের জন্য সেচের নিরাপত্তা দেবে। এই প্রকল্পের সুবিধা নিতে আজই যোগাযোগ করুন ট্রেডার প্রধান কার্যালয়ে। প্রকল্প বাস্তবায়নের সকল রকম সহযোগিতা করবে বিদ্যুৎ দপ্তর। রাজ্য সরকার আপনার পাশে রয়েছে। কৃষকেরা সরাসরি জমির প্রমাণপত্র নিয়ে নিজ নিজ পঞ্চায়েত অথবা ট্রেডার দপ্তরে এবং দপ্তরের বিভিন্ন জেলার শাখা অফিসে আবেদন করে এই প্রকল্পটির সুবিধা গ্রহণ করতে পারেন। আত্মনির্ভর ভারতে কৃষকদের আত্মনির্ভর করে কৃষিজ ফসলের উৎপাদন ও আয়কে দ্বিগুণ করতে পিএম কুসুম যোজনা এক যুগান্তকারী প্রকল্প। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস আর তিনটি হীরের গলার চেন। গ্লিটারিয়া, শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে, হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ উদ্বোধনী অফার 4 থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই।